Develop to chwng to pass wngnangjak. Hai phano besi margin khaiwi pass khaina bagwi chwng tabuk chaitolok tongo, joto chaitogwi tongo. Tini sapung phungni simi nokhormani prothomo thangkha chwng 4 number tei 5 number booth yango Mohanbuk phaisingo. Tabuk phaikha 41, 42, 43 yango Kathalia side o. Takbo hor choli tongo chini, prochar choli tongo, door to door choli tongo, uthan soba choli tongo. Chwng bwskango uponirbachon thanai o to nirbachon o didi pass khaijak. O uponirbachon o chini Bindu Debnath kwbang vote o pass khainai. Karon jara Tipra Mothani takhuk song tei CPM ni takhuk song, borok buji mankha je uron Bidhan Sabha ni ei jodi no CPM no bujang pass khairi rohokai, CPM karon tabuk sorkar kwrwi. Kuno kamo thepai manglak, borokni unnoyon khai manglak, borokni lama khai manglak, borokni chahida puron khai manglak. Aboni bagwino Tipra Mothani takhuk song tei CPM ni takhuk song jotono borok chwngno sakha je bwskangni uponirbachono borok chwngno BJP o vote riwi kwplai khainai. Tei jara bo bujiya kho tabuk ani takhuk song Tipra Mothani takhuk song o Donpurni. Ang bongthani appeal khaio, tei CPM ni jara takhuk tabuk dirgo din dhora borok CPM khai tongo. Chwng jotono CPM khaio, age Tiprasa rok matano CPM khaio. O CPM khaio chini bongsono ses khaikha chini o bongsono. Machaya, manwngya, nok kwrwi, twi kwrwi, hahakar. 35 bosor rajoto khaima pore se para para nugwi mani thangwi na citizenship card tongo, na ST card tongo, na ration card tongo, na PRTC tongo, na twini bebosta tongo, na lama tongo, na nok hukni bebosta tongo. 35 bosor borok CPM rajoto khaima pore porjonto chini bororok kap salaijak, bwkha swlwk laijak. O dopharok tabukle sisa bai sidi. Jora phaikha, jora kaham sokpai phuru. O jora, jora tongsino khasirik lai hwnkhe managa kwmai thangna khajani takhuk tei bukhuk song. Modiji sai tongo phaidi, o Tiprasarok phaibaidi. Nongni bongsono bacharidi, sicharidi, sikkito khaidi. North East sara, North East no unnoti khara sara chwng Bharat borso no unnoti khaimaya. Tripura no unnoti sara chwng Bharat borso no unnoti khaimaya. Nong Tiprasa no unnoti sara chwng Bharat borso ni borok rok no unnoti khaimaya. Aboni Tiprasa rok no bo ringwi tongo. O ringma jora o jodi no chwng bini logi thaya wngkhai chini talika hamya wngnai khajani takhuk tei bukhuk song. Sir, kaisa sungmung, je Tipra Motha to oro Donpuro candidate kwrwi. Hwnkhe oro je kaisa belai kheno sungmung kotor kwsai thangkha je salbrumno Tipra Motha rok bo yango field o habwi tongo. Habwi tongo. Reason tamo sir, huijak koktwma tamo tong? Huijak koktwma netarok no ang appeal khaiya, orono voter rokno se ang appeal khaio. Oroni voter, o Donpurni voter rokno se ang appeal khaio. Jara vote, mane kaisa vote chini o Donpurno bhagyo poriborton khaimano. Aboni bagwino ang neta rokno ang oro appeal khaiya. Ang oroni voter rokno jara Tipra Mothani warriors, jara supporter, borokno se ang appeal khaio. O takhuk song mwtwi bul ta kaidi. CPM chwngno ses khaikha. O Manik Sarkar uroni bar bar, bar bar, char barni mukhyamantri, tei ekbar khai MLA uroni pas bar pas khaiwi chini Tiprasa rokno, chini Tiprasa rok kasulgwi rikha, chini Tiprasa rokno bobisot ses khaikha, chini sikla rokno ses khaikha bobisot. O Tiprasa rok, norok mwtwi hai bul kam ta khaidi. Ang Tiprasa montri wngwi ang sao norokno phaidi, sujuk tongo. Election laimani pore chini Tiprasani bagwi je khaina nangmani ang bai malai phaidi. Ano jukti ridi chini Tiprasarokni bagwi tam khaina nangnai. O Tiprasarok phaisri tabuklo sisano jora sokphaikha. Chini borok machaya, manwngya, nok kwrwi, huk kwrwi, twi kwrwi, lama kwrwi. Ang mokolni mukti kwlaio. Mwswk bosor chini bororokno mwswk susito, lanchito, bonchito khaimani bagwi. Chini bororok ani parao CPM ni amolo 200 takani binimoye ang norok media ni bisingo sao, ang jodi no thok, mane kok kubui no saya thokai sakha khai, ani biruddo action wngnai. Kintu ang o kok kubui no se sao. 200 takani binimoye ani paro bwsa ma phalka bohok ok khuimani bagwi CPM ni amolo. Tabuk kebo kunu borok sai manglak je mai machaya tongo hwnwi. Sir, kok hwnkhe a Tipra Motha rok hamani reason se tamo hai ma tong? Tipra Motha rok hapuno ang Tipra Motha ni je leader rokno ang kuno appeal khaiya. Appeal bongno bo khainai, ang Maharaj no bo khaio. Maharaj ji no ang bo khaio je o Maharaj ji je o uponirbachono tini Tiprasa rokno tei bipote chini je vote, mulyoban vote no o CPM no rikha khai chini kwpal hamya wngnai, chini birman wngnai Maharaj. Aboni bagwi no Maharaj no ang appeal khaio je chini Tipra Motha rokno joto warriors tei Tipra Motha ni udrano voter rokno ang appeal khainai, Tiprasa rokno banchirina bagwi, Tiprasa rokno chwng tei dongso wngya rohoyani bagwi BJP no ekmatro lama. Narendra Modi ji simi se chini borokno mukti rimano tei kunu maya. CPM mane dongso khaikha. Aboni bagwino onurodh khaio Tipra Motha rokni joto voter rokno mwtwi bul kam ta khaidi. Je vote tongmani joto bwskangni 5 tarigo jotono ang asa khaio, biswas khaio, chini BJP poddo bubaro jotono vote diwan hwnwi kwplai khaio hwnwi chwng khulumkha, hambai.